Sanan kéwahe nanggu. Yaning sida ngamong ri sajeroning tri kaya wak mantan. Pang kéweh sida nepuk ané madan tanggu. Yan sampun ida bersih. Sing ja lén nyén ta déwa, pinakaning sarana, tuah keneh paidepan ané ning nirmala. Kawicaksanan Sang Jiwa. Kaweruhan tur maning kawicaksanan. Ngamong ané madan angga sarira, ngamong jiwa parimana. Ané kedas bersih ani. Ngamong jiwa raga ané sukla, ané bersih kedas ning nirmala. Ento né pacang maraga. Majantenan pisan tenyén déwa, tuah mayang Ida Sang Hyang Parama Kawi, ngraganin nyomia pupudan I Déwa. Jeroning janyana Widi. Wih, Déwa Ratu Agung jeneng. Tuah sida nyén lantas parwatek leluhur Ida Sang Hyang Parama Kawi. Tresna sih ring jenyanan anak buka I Déwa. Indriyané yan bakat sungsung. Lantas jani yening baosang, indriyané lantas sungsung, indriyané lantas nyentuh uluré. Nah. Kana brungsut ditu panggih. Dikala ditu ané nibenin keneh tetuah yes sungsut. Waluya kadi benang grengsut sing ja nepukin tanggu, pakeweh keto masih sing nepukang ané madan tanggu cening. Pangilis idep tan bakat. Yéning keluding i daging panca indria nyén ta cening. Sakaluirané dadi tetujon idup, sing ja sida gumanti déwa makolihan. Uli Ida pétan ngili. Yén nyén ané makarana kita cening. Sang sané kaliput tekéning indria, sing ja ngilis ané dadi tetujon, sing ja ngilis ngamong ané madan keneh. Tuara man kalanduhan. Sawiréh ipun i panca indria tuah ngusak-asik ané madan keneh. Sing ja ngidang damé, sing ja ngidang landuh santi buat keneh ceningé. Kudiang suka yan nurusi. Nah, tegarang jani keneh-kenehang cening, rasa-rasayang cening di keneh. Kudiang nyén lantas ngarasaning bagia. Senun keneh tejeg bingung, mameteng tedéwa. Salawas déwéké tutut. Apa buin lantas sing nyidayang cening ngelidin ané madan ipun indria setata cening ngulurin tur maning nungutin. Nah. Nutuh indria kintil-kintil. Sawiréh peteng situ suba ngliput ané madan keneh i déwané. Jeg setata kedengi-kedengi cening nutugin parisolah ipun i panca indria. Né ganjé samrak milegan. Sawiréh keneh sing jelajar, keneh ané samrak, makejang lantas ané ganjih-ganjih, belas tekéning keneh ceningé. Ida pikedas ya lisih. Sawiréh ané ngelahang angga sariran ceningé, tuah ipun i panca indria, sinah lantas ané bersih, ané degdeg ngalahin cening telah makejang. Kabarorot kapelaiban. Sahananing keneh ané ning nirmala, laksana ané patut kabarorot tekéning indria kapelaibang tenyén cening. Luir jukung anyudang. kéné, kéné nyén Sang Abagus. Waluya kadi jukung di tengahing segara, kaanyudang tekéning Ida Sang Hyang Bayu.